Caknyo harus beli ubat nyamuk ini. Dak maju ini kalu malam ini nyamuk, kalu besok bentol galo. Dah, Faiz. Oh, Faiz. Apa, Bu? Bang. Belum sekolah kau, Nak? Belum. Jam berapa kau sekolah? Jam 1. Oh iya, sudah. Sebelum sekolah, kan kau balik sore sekolah. Iya. Kito banyak nyamuk. Musim hujan ini nih. Ini kau duit, belike ubat nyamuk sekotak. Iya. Jangan dak sekotak, eh. Iya. Nah, cuman inget, Wak Maria tu lah tuo. Dio tu kemaren 100 ribu, madai belanjo 10 ribu. Idak sosoknyo lagi. Hati-hati, sep ju, Wak Maria tu. Ya, aja. Kau lama dah nak, eh? Iya. Ya, cepatlah, kau nak sekolah. Mati kau nyamuk malam ini. Sekotak aku beli ubat nyamuk. Oi, dah Pika dah. Mano lah abang kau ni, Wak Maria di sini lah warungnyo deket. Ah, di sini dah. Nah, lah balik. Hah? Ngapo dak jadi beli obat nyamuknyo? Kan aku dak tahu nyamuknyo sakit apo. Iyo jugo, yo.